country people, Oturu Gbeke, e don happen, e don set. Right now, right away, the lawyer of May Edochie, they don begin dey work o, no be small. This time around, Juju Austin go know say na person na she jam. Una know say I don first tell una before say May Edochie's brother say na very big person. May Edochie family name na very, very big one. I have said this countless times. And for those of una wey no know, just because say Edochie dey ring a bell for the media space doesn't mean there are no names that is bigger than their name, even though their own is not loud on the media space. Believe me, Queen May Edochie family name, e carry weight. Their Igwes, they be big people, I'm telling you. Their Igwes, they cover a very important sector in Nigeria, especially in the parliament. I dey tell una. You know say, if person dey talk like this, so many online in-laws go dey ask, "Madam, how you take know?" Because wait, we no fit come carry am come put am for your table, come give you our source. Why do you think we will give you our source? What makes you feel that you have the right to get where our informations are coming from? You no get that right. Yes, so because that's why we are bloggers. Okay? So that one a confidential thing. People confide in us and they drop ogbonge gist for us and we dey hold am. So my people, area don red. The person wey dey come outside all the time, come dey drag our beautiful May Edochie, her secret don leak. And right now, this lawyer of May Edochie's legal teams, they don come outside. Because the constant show of Judy Austin using fake accounts to go after May Edochie, e don too much. May Edochie no come from family wey dey hungry like Judy Austin own. Una also hear when the legal team of May Edochie talk am say May Edochie family dey even get money pass Yul Edochie family. They are well known. Just because say they no be actors, no mean say they no know wetin they dey do. Now, May Edochie legal team say, okay, they need to show Juju Austin shege so that next time e go stay e own, because they don track and know say na she, na im dey use those accounts, they go dey drag May lege lege on the media space. I no go mention the person name because e too small. May I go mention im name for my platform. I dey tell you the truth. Anyways, before I continue with this gist, I want first of all welcome my amazing people first. Hello everyone, welcome back to Patience Blogs. My ogbonge people, I welcome una o. In case una never subscribe to my channel, abeg make una dey hit the subscribe button, turn on notification so una go dey notified anytime I drop a new one. And I want to quickly say a very big thank you to my old, new, and returning subscribers. I appreciate una so much for una immense support. To my members, may God bless and replenish your pockets. Una no go lack in Jesus' name. Amen. My country people, too much of everything they say is bad. Yul Edochie and Juju Austin, I think they've done too much. Just because of say May Edochie dey keep quiet, no mean say the woman no know the right thing to do. According to what the lawyer said, the lawyer said May Edochie prefer to be in other side. May don talk am say make Yul Edochie carry im wahala go front, say e no concern am again. Because if you look at the media space now, na May Edochie na im come become the celebrity. Yul Edochie come become, you know, in own career don enter voicemail. I cannot see more reasons why Yul Edochie and Juju Austin continue to dey show their own show of shemi shemi for the media space, because you know say when person don lose like this, e can pain. You no know wetin e go do again, go dey try make e dey do anything. Yul Edochie now be like that person, be like those person wey fall for inside dirty. Instead of the person to wake up, instead of the person to wake up, say, "Okay, I don fall for inside dirty, make I stand up, make I go wash myself." No, Yul Edochie begin dey swim for inside the dirty like say tomorrow no dey. Right now, May Edochie legal team don finally take action. You know, May Edochie legal team say dem, they will not stand to watch Judy Austin try it again. You know, because e don too much. You understand now? E don too much for Judy Austin. Wey take dey do anyhow. You know, Judy Austin don buy market like this because too much of everything don dey bad. How can you be going after the woman? If the woman no even near you sef, e mind her business. I understand, na jealousy na im dey worry Juju Austin. Jealousy wan kpai Juju Austin. Juju Austin no know where e go put head again. Juju Austin no know how e wan take live him life again. E come be say na May Edochie matter. 24 hours, Juju Austin fake account. Na im make am you dey get preeclampsia o. This is the reason why you have high blood pressure. Because why? Because May Edochie matter no let you remove hand. You can no longer focus on your own life. You can no longer do your own thing. All your mind, all your energy, you dey invest am on Queen May Edochie. While the woman on her own dey suffer, dey build her life, dey build the life of her children, dey do her thing. She no even send you. She no, if for May now, you no dey exist o. Why? Because na you dey even dey make May dey come dey feel say you dey exist. May no dey see you. Long ago, like I heard, May has already blocked you. The time when May take block you, na that time wey e be say when May dey celebrate her birthday, you come come out with your over sabi. Amebo, you wey snatch person husband, you wan come celebrate the person wey you snatch her husband from. Is that not a jujulistic? Person wey you collect her husband from her hand, you wan come dey do over sabi to take gain favour from the media people so that they go say, "Ah, you no see her, she dey celebrate the woman now." That is what you were looking for, but e no work out for you. You fail woefully. At the end of the day, people still see reasons with May. May has never come out to tell you, "Hey, no celebrate me." She no mind you. What she did was to block you, remove you from her platform. Nonsense. I like that kind of thing o. Ah, May, you are doing very well. She block her. You know, say no be me and you wan go dey do rubbish. Come dey tag am, dey pray for am. After you don collect her husband finish, after you don knack her husband for so many years, the audacity to come dey celebrate the woman birthday. Ndị ala. So my people o, the thing wey dey happen now be say May Edochie legal team, they don write letter say right now they are not going to be taking it easy. Why? Because they don already know say they don track that number, know say na Judy Austin na im get am. So for Judy Austin to dey constantly dey drag May, they are not going to take it lightly. They are going to deal with Juju Austin. They are going to give her woto woto so that she go know say they know all her evil plans when it comes to May Edochie matter. So my people, I really like am. The legal team come write am come out. Una don also read am now. I read am for many of una, make una see am say May Edochie family, they no dey hungry. I have said this countless times. So many persons were asking me, "How do you know? How do you know?" So many things wey I know wey be say I am not allowed to say. I wish say other bloggers get am, they for don release am since. I dey tell you the truth. But me, e get the way God take create me. Me too, e get the way I take dey do my thing. I'm different. I too go different. I dey tell you the truth. I be blogger with class. Forget it. So my country people o, no be small thing. May Edochie family, they dey gidigbam for May. They no dey come out come dey colloquence like Yul Edochie o. No, but they stand for their sister. They stand 24/7 for May Edochie. They want to see her excel. They want to see her stand out. They want to see her look beautiful. They tell her say she don't need to worry. Anything by thing wey she need, they are ready to give it to her. My people, no be small thing o. Now the legal team are saying they are going to file a lawsuit against Judy Austin because Judy Austin constantly now dey drag May Edochie for no reason o, because of jealousy. Na you collect person husband, na you no still get peace. Is that not a jujulistic? So it is good. This your lawsuit now go dey plenty. If una don fit pay the 100 million naira, maybe you go carry kpekus enter street. As e be say our beautiful Nollywood actress Mama Rita Edochie say na very soon say na Alhaji na you go come born for, which is true, because that 100 million naira, you go need to go work make you for take pay the money. So my country people, na the gist be this. So the legal team of May Edochie say they are going to sue Judy Austin since e no wan remove am for May Edochie body. I go leave am here. Like and share. Patience Blogs. I'll catch una for my next one. Una bye bye yo.